Ih hnoi mbuo hoqc taux mienh naaic Yesu benx da'feix ginc laaix haaix dauh nyei zuiz. Yesu sai-gorx naaic gaax laaix haaix dauh nyei zuiz oc. Naaiv Questions People Ask, Part 4. Who sinned? Mienh naaic Yesu oc, da'feix ginc. Mienh naaic Yesu nyei waac benx da'feix ginc laaix haaix dauh nyei zuiz oc. Yo^han Sou da'9 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc. John chapter 9, verse 1 to 12. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih oc. Liuz nor mbuo koi jienv zuov jienv oc. Mbuo jangx jienv oc, mbuo doqc taux naaiv aqv. Mv norm hoc-dauh naaiv oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux mienh naaic Yesu oc, mienh naaic Yesu nyei waac. Jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux da'yietv oc, butv-zoih mienh naaic Yesu hnangv haaix nor zoux cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh zuqc naaic mv joux waac nyei oc. Naaic dau nyei waac naaiv oc, Yesu gorngv mbuox ninh oc, maaic nzengc meih ga'naaiv gan jienv Yesu mingh. Maaih leiz gorngv meih hnamv haic meih nyei ga'naaiv. Meih ga'naaiv benx meih zienh. Meih mv haih zipv oc, meih mv haih dongh dangh bun meih maaih nyei ga'naaiv zoux ziouv fai bun Yesu zoux ziouv. Meih oix zuqc nzuonx daaih sienx Yesu. Hnangv E^fe^so Sou gorngv nor, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc. Lomaa Sou mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv da'yietv wuov joux waac naaic oc. Da'nyeic wuov joux waac naaic mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Bide naaic taux ninh gorngv, se gorngv yie nyei gorx-youz zoux dorngc yie nor, yie zuqc guangc ba'ziex nzunc. Yiem ninh mbuo fingx naaic guangc buo nzunc oc. Mv baac dongh Bide gorngv hnangv naaiv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, siec nzunc maah, mbuox Ziouv oc. Yesu gorngv mienh zoux dorngc mbuo naaic, mbuo mv dungx saauv, weic zuqc Tin-Hungh mv saauv dongh mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc liuz, mbuo nyiemc liuz, mienh guangc mbuo nor, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang mengh gorngv maiv dorngx gorngv aqv. Liuz da'faam joux waac mbuo naaic taux oc, jiex daaih wuov, maaih dauh mienh nor, ninh mbuo zoux Yesu sai-gorx oc. Liuz ninh naaic gaax Yesu, meih hitv haaix norm dorngx? Ninh mbuo caux Yesu jiu tong, Yesu gorngv, daaih mangc maah! Mbuo se daaih baaux nzung gorngv, daaih gan yie Ziouv gorngv. Naaiv hnangv nor, ih hnoi benx da'feix wuov ginc oc, da'feix wuov ginc sai-gorx mbuo naaic Yesu oc, ninh gorngv, laaix haaix dauh zoux zuiz? Ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo yangh jienv jauv mingh oc, weic zuqc maaih laanh mienh oc, ninh mbuo buatc cuotv seix daaih m'zing maengh nyei. Liuz ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou camv nyei oc. Liuz weic naaiv ih hnoi mbuo se doqc gaax Ging-Sou ninh hnangv gorngv, Yo^han Sou da'9 zaang 12 yiemc, mangc gaax Yesu hnangv nor gorngv oc. Yo^han Sou da'9 zaang da'1 yiemc taux 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yesu yangh jienv jauv mingh, buatc dauh yiemh toi m'zing maengh nyei mienh. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Sai-Diex, mv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh se laaix ninh ganh nyei zuiz, fai laaix ninh nyei diex maac nyei zuiz? Yesu dau, ninh nyei m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai ninh nyei diex maac zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv dauh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Maiv gaengh hmuangx mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh zoux duqv gong. Yie corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, yie zoux njang ziux baamh gen. Yesu gorngv liuz mv deix waac, ninh tuiv wuom-nzuih wuov ndau, caux benx wuom-baamc daaih, nzaatv jienv oc wuov dauh mienh nyei m'zing, mbuox ninh, Mingh wuov norm Si^lo^am wuom-domh nzaaux oc. Si^lo^am wuov norm mbuox maaih eix leiz gorngv paaiv mingh oc hnangv nor. Wuov dauh mienh mingh nzaaux liuz nzuonx daaih ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh nyei laangz zaangc mienh caux a'loz buatc ninh tov nyaanh wuov deix laanh naaic laanh, Mv dauh mienh dongh a'loz zueiz jienv tov nyaanh wuov dauh mv zeiz? Maaih deix gorngv, Zeiz nyei, dongh naaic dauh aqv. Maaih deix gorngv, Mv zeiz, se hnangv ninh hnangv. Wuov dauh mienh ganh ziouc gorngv, Zeiz nyei, dongh yie aqv. Wuov deix mienh ziouc naaic, Aav, wuov nyungc meih nyei m'zing hnangv haaix nor haih longx, mangc duqv buatc? Ninh dau, Maaih dauh mienh mbuox heuc Yesu, caux wuom-baamc nzaatv yie nyei m'zing, aengx heuc yie mingh Si^lo^am wuom-domh nzaaux. Yie ziouc mingh nzaaux liuz mangc duqv buatc aqv. Wuov deix mienh aengx naaic, Wuov dauh mienh yiem haaix? Ninh gorngv, Yie maiv hiuv. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax mienh naaic nyei waac. Mv dauh mienh yiemh toi m'zing waaic, m'zing maengh. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv oc. Ninh mbuo gorngv, Zeiz nyei lorqc, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Hnangv nor weic mbuo ganh nyei zuiz fai? Fai weic ninh mbuo diex maac zoux liuz zuiz ninh se m'zing maengh oc? Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo maaih da'faam nyungc bieqc hnyouv taux. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, deix baav yie mbuo nyei m'zing mv maengh, mv baac yie mbuo mangc mv buatc meih. Yie mbuo daaih maengh nyei. Maaih mienh m'zing maengh nyei mienh, ninh mbuo corc mangc duqv buatc meih gauh nqaengc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh bun taux ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih m'zing nyei, yie mbuo mangc taux nyungc-nyungc meih zeix daaih nyei ga'naaiv. Yie mbuo mangc taux meih zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac yie mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Yie mbuo corc daux nzuonx zinh ndaangc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Njaaux yie mbuo, Zaangc Diex, zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv hnangv haaix nor zaangc, longc zien leiz zaangc, longc nzengc hnyouv zaangc. Meih nyei waac hnangv nor gorngv jienv mengh nyei. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex bun yie mbuo haih mangc duqv buatc meih nyei waac, haih mangc duqv buatc meih se dongh haaix dauh, buatc meih se dongh Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, dongh hlo jiex dauh Tin-Hungh, dongh zoux gorn yaac zoux setv mueiz dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc meih hnangv Ging-Sou gorngv mbuox yie mbuo horpc zuqc buatc nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem wuov norm ziangh hoc naaic oc, m'daaih hnangv mbuo ih zanc nor, yiem mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo mouz laanh mienh yie sienx gorngv mbuo naaic jiex nyungc waac nyei. Naaic deix mienh naaic ninh mbuo caux nyungc buangh zuqc deix sic oc. Naaic laaix ninh ganh zoux nyei zuiz fai oc, fai naaic ninh maa mbuo zoux hoic zuqc ninh nor. Yie sienx gorngv mbuo maaih mienh naaic taux naaiv nyei oc, m'daaih hnangv wuov deix sai-gorx mbuo naaic nor, weic zuqc ninh mbuo buatc mienh buangh zuqc sic liuz, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux deix sic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ndaaih weic zuiz nyei, mv baac mv hiuv duqv haaix dauh nyei zuiz. Mv hiuv duqv haaix dauh zuiz bun wuov dauh mienh hnangv nor. Weic ninh mbuo naaic taux naaic, mbuo mv baac maaih camv nyei yiem mbuo hnyouv deix baav mbuo nzuih mv gorngv cuotv oc, mv baac mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv taux naaic deix mienh zoux haaix nyungc zuiz mv baac lorz ninh mbuo se daaih hnangv nor. Ninh mbuo hmuangv doic fai ni, ninh mbuo jueiv fai ni se daaih hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor naaic taux oc. Hnangv sai-gorx mbuo oc, ninh mbuo mv hiuv duqv, mbuo camv nyei mbuo yaac mv haih hiuv duqv. Wuov nyungc oc, mbuo buangh haaix nyungc sic baac oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc oc, mbuo mangc gaax sai-gorx mbuo, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, ninh mbuo naaic nyei jauv, Yesu dau nyei jauv, hnangv haaix nor njaaux taux mbuo ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yietc nyungc oc, mbuo haih hiuv duqv dingc. Yietc nyungc mbuo haih hiuv duqv dingc naaic, mbuo mouz laanh mienh, mbuo naaic benx m'zing maengh nyei mienh. Mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh oc, mv baac Tin-Hungh daaih njoux mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo bun mbuo haih buatc ninh nyei zien leiz, haih buatc ninh nyei, ninh zoux ziangh maengc, haih buatc ninh zoux zien jauv. Mbuo haih yangh naaic, mbuo hiuv duqv naaic yietc nyungc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv ninh zorc mbuo nyei m'zing oc, zorc mbuo nyei m'zing longx daaih bun mbuo haih mangc duqv buatc. Mv daan gorngv mbuo haih mangc duqv buatc, mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh aengv dongh ninh zorc liuz mbuo nyei m'zing. Hnangv dauh mienh nyei maengc nor, mbuo mangc taux ninh mbuo juangc laangz mienh naaic oc, buatc ninh nyei maengc ganh nyungc gorx, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Maaih deix naaic, naaic haaix buatc duqv dauh mienh lorqc, deix zeiz lorqc, ninh zanc-zanc zueiz jienv ndau tov nyaanh nyei dauh mienh. Maaih deix gorngv zeiz lorqc, hnangv ninh nor hnangv lorqc. Naaic ninh mbuo zuqc mangc taux naaiv, haih zieqv duqv, ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nyei, haaix dauh zorc meih? Yesu zorc yie. Ih zanc Yesu yiem haaix yie mv hiuv. Camv nyei mbuo mv haih gorngv taux ziex nyungc taux Tin-Hungh jauv mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Weic naaiv jienv nyei mbuo maengc oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic nyei waac oc. Sai-gorx mbuo yangh jienv jauv oc, buatc wuov dauh yiem toi mienh yiem jienv wuov. Naaiv mv zeiz faix nyei mienh nyei, naaiv hlo nyei mienh oc, benx domh mienh nyei mienh nyei. Liuz ninh mbuo naaic gaax, Sai-Diex, naaiv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh se laaix ganh nyei zuiz fai laaix ninh nyei die maac nyei zuiz? Zoux haaix nyungc ninh mbuo hnangv nor naaic? Mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo fingx nyei. Ninh mbuo zoux haaix nyungc naaic? Naaic nyei waac gengh jienv haic oc. Naaic nyei waac hnangv nor. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc hnangv nor? Ninh mbuo nyei fingx naaic ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, zuqc buangh zuqc kouv naanc, zuqc buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic laaix i diuc jauv. Da'yietv diuc oc, laaix naaic, laaix mbuo ganh zoux nyei zuiz. Laaix mbuo ganh zoux nyei zuiz mbuo se daaih buangh zuqc. Mbuo mangc wuov Yopv wuov zuqc mienv hoic oc, ninh doic gorngv naaic laaix mbuo ganh zoux nyei jauv hnangv lorqc, meih mv zoux nyei sic naaic meih hnangv haaix buangh zuqc kouv naanc. Mbuo buatc taux hnangv nor nyei, yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc mengh nyei oc. Ninh mbuo nyei fingx naaic hnangv nor, naaic mbuo gorngv buangh zuqc kouv naanc nor, fai diev kouv sic nor, naaic hnangv dauh m'zing maengh nyei mienh nor, daaih weic ninh ganh nyei zuiz. Se gorngv ninh cuotv seix daaih hnangv yiem toi m'zing maengh mienh nor, yiem jienv maa ga'sie naaic ninh ganh mv haih zoux zuiz nor. Mv baac mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mv baac yiem jienv maa ga'sie naaic ninh mv haih zoux zuiz nor, daix laaix ninh maa mbuo zoux zuiz, ninh se daaih m'zing maengh. Maaih ziex dauh mbuo mienh oc, sienx Tin-Hungh mbuo mv doqc Ging-Sou mienh mbuo mv baac daaih hnangv nor nyei, daaih laaix, daaih laaix nyungc laaix nyungc nyei oc. Mv gunv mbuo laaix haaix nyungc baac mbuo gorngv taux oc. Se gorngv ninh cuotv seix daaih m'zing maengh nor, corc ninh yiem jienv ga'sie mv haih zoux zuiz nor, mv baac ninh benx zuiz-mienh oc, nor daaih mv zeiz ninh zoux nyei zuiz, hnangv nor daaih laaix ninh maa mbuo zoux nyei zuiz. Ndongc haaix zungv naaic daaih ninh die maac nyei zuiz hnangv. Hnangv nor ninh mbuo hnamv tong oc. Hnangv nor naaic ndeic dauh naaic haaix dauh naaic ninh yiem toi waaic mingh naaic nor daaih ninh maa mbuo zoux haaix nyungc zuiz oc. Ninh mbuo hnangv nor naaic Yesu. Mbuo nyei fingx mv ganh nyungc yaac caux ninh mbuo fingx oc. Yie haiz maaih ziex dauh ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu, mbuo gorngv joux waac, mienh longc gorngv nongc joux waac, yie mv baac zuotc jienv gorngv oc, ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc taux ninh mbuo buatc zuqc mienh buangh zuqc kouv naanc nyei sic nor, ninh mbuo daaih laaix naaiv, laaix wuov, daaih weic naaiv weic wuov oc. Ninh mbuo mv zaah Ging-Sou yiem mangc gaax, Ninh mbuo zoux daaih yie lorqc gorngv mienh ndie-sai nor deix wuov, wuov zuqc hnoi ninh mbuo tengx mienh cuotv ziex nyungc za'eix oc. Gorngv zuqc zoux naaiv maah, daaih laaix naaiv laaix wuov lorqc. Ziex nzunc oc, ziex nzunc oc, zeiz nyei, weic ninh mbuo ganh zoux zuiz, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv nor. Mbuo zuangx mbuo siou hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, zeiz nyei hnangv nor, maaih ziex nzunc hnangv nor. Maaih ziex nzunc zeiz nyei oc, mienh zoux nyei zuiz, domh mienh zoux nyei zuiz hoic zuqc fu'jueiv. Hoic naaic mv zeiz yietc doic mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, mbuo buatc taux 10 diuh lingc ninh gorngv, se gorngv domh mienh zoux horpc oc, haih tengx duqv fu'jueiv cin cin doic nor mbuo buatc taux oc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, zorqv mbuo hnamv taux oc, mienh zoux horpc nyei mienh, ziex doic mienh mbuo corc jangx taux ninh mbuo maengc, zeiz hnangv. Mv baac ninh mbuo gorngv meih zoux dorngc naaic hoic taux biei doic mienh. Zoux haaix nyungc biei doic oc? Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic gorngv ong-taaix ngaeqv oc, biei doic mienh. Sortv meih zoux ong-taaix dauh meih zoux dorngc maah, meih zoux waaic sic. Meih buatc meih nyei dorn hnangv nor zoux, buatc meih fun hnangv nor zoux, buatc meih faqv hnangv nor zoux, mbuo oix mangc duqv cing jiex, mbuo mangc Ging-Sou oc, bun fangx mbuo mangc taux. Mv dauh mienh oc, ninh mv horpc zuqc bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, mv baac ninh bieqc mingh zoux, ninh weic zuqc ninh zoux hungh, ninh mv muangx Tin-Hungh waac, bieqc mingh oc, Tin-Hungh dingc ninh zuiz benx gomh huv baengc. Maaih baengc hnangv nor, ninh maaih gomh huv baengc. Ninh gorngv, se Tin-Hungh dingc nyei zuiz benx gomh huv baengc nor, yie mv bieqc Tin-Hungh biauv aqv. Liuz nor ninh nyei dorn oc, ninh nyei dorn gorngv, se gorngv yie nyei die bieqc mingh zaangc Tin-Hungh biauv oc, ninh hnangv nor nor yie mv bieqc, yie liuz mv bieqc zaangc Tin-Hungh biauv. Ninh dorn hnangv naaiv gorngv. Liuz weic zuqc yie nyei ong oc mv bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, ninh dorn gorngv yie liuz mv bieqc oc. Ninh nyei fun gorngv, yie mv daan mv bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, mv baac yie dorh yie nyei faqv mingh, dorh mingh buov ziec zienh. Mbuo doqc duqv mengh gorngv, naaiv yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo, mbuo buatc duqv oc, yiem Hungh Douh Sou mbuo mangc taux naaic gengh cing gormx fungc aqv. Zuiz naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv zuiz naaic hoic taux mbuo ganh hnangv. Zuiz naaic hoic taux biei doic mienh weic zuqc hnyouv biei doic naaic mbuo ziangh duqv ndongc naaic lauh nor, meih zoux nyei zuiz naaic, meih nyei faqv oc, meih mv baac buatc taux naaic nzengc hnangv nor. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, weic naaiv ninh mbuo daaih hnangv nor naaic gorngv, mv dauh mienh yiem toi mienh naaiv, haaix dauh nyei zuiz? Ninh ganh zoux fai ninh nyei diex maac zoux? Sortv ninh yiem ga'sie oc, hiuv duqv mbuo naaic benx zuiz-mienh weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz daaih mouz laanh benx zuiz-mienh. Lomaa Sou ninh gorngv weic yietc dauh mienh zoux zuiz yietc zungv zuqc daic, weic Yesu zoux horpc yietc zungv duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Lomaa Sou 5 zaang naaic hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv baamh mienh aeqv, zuqc kouv weic Aa^ndam nyei zuiz nyei. Mv baac mv dauh fu'jueiv gu'nyuoz ga'sie yungz daaih naaic, ninh haaix jangx ninh mv zoux haaix nyungc, zeiz lorqc, ninh maaih zuiz juoqc setv, zuiz fiem-fingx, mv baac ninh mv zoux haaix nyungc nor, daaih ninh maa mbuo zoux mv bei lorqc. Daaih ninh domh mienh zoux mv bei. Domh mienh zoux nyei zuiz naaic hoic zuqc fu'jueiv naaic maaih camv gorx. Yiem naaiv Ging-Sou naaic zorngv mbuo mangc taux oc, Cuotv I^yipv Sou oc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 5 yiemc, Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 7 yiemc, Saauv Mienh Sou 14 zaang 18 yiemc, maaih yietc buonc mienh oc, yie gorngv mbuox mbuo, die zoux nyei zuiz ziangh biauv mienh zuqc daic, mbuo hiuv duqv haaix dauh nyei? Mv dauh mienh heuc E^gen oc. E^gen ninh, Tin-Hungh heuc ninh bieqc norm laangz mingh mborqv jaax, buatc haaix nyungc mv baac mv dungx mueic jieqv, mv dungx mauv, mv dungx oix, mv dungx zorqv oc. Mv baac ninh mingh mborqv jaax, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh oc, 7 hnoi ninh mbuo buatc taux gengh Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh bun norm domh laatc mbaang njiec daaih oc. Ih zanc mbuo mingh mangc taux norm laangz, mbuo corc buatc norm laatc nyei. Ih zanc mbuo mingh taux norm wuom-domh oc, mbuo haih duqv buatc nyei. Ih hnoi oc, norm wuom-domh daaih mbuo doqc taux naaiv. Se gorngv mbuo oix mingh nor, janx jiu-baang naaic ninh mbuo hnyangx-hnyangx mingh nyei. Maaih deix kov mingh nzuonx daaih, 6 hlaax ninh mbuo aengx mingh nzunc aqv. Norm wuom-domh mbuo haih duqv caux, mbuo zaux haih caaiv taux norm wuom-domh daaih oc. Zeiz lorqc, ih zanc wuom nqaai nzengc aqv, mv baac wuom-domh nyei kuotv corc yiem wuov nyei, ninh mbuo wetv daaih naaic hnangv nor. Mbuo duqv mangc taux. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo buatc lorqc, ninh mbuo zoux daaih hoic taux, mv daan gorngv ganh zoux hoic, domh mienh zoux hoic, mbuo mangc taux mv dauh E^gen oc. Wuov zuqc hnoi ninh hnangv nor nimc deix ga'naaiv daaih liuz bingx jienv ninh nyei biauv oc, bingx jienv ninh nyei liuh ga'ndiev. Liuz ninh mbuo mingh mborqv jaax yiem AI oc, mingh mborqv jaax, baeqc baeng mingh mborqv jaax. Liuz za'naaic mv suei jiex oc, mv baac mv nzunc weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo dorh wuic oc. Liuz ninh mbuo suei oc, ninh mbuo zuqc daic oc. Nzuonx daaih Yo^su^waa nyiemv gueic jienv tov Tin-Hungh, Ziouv aah, zoux haaix nyungc yie mbuo hnangv nor suei, zoux haaix nyungc mbuo mv maaih qaqv. Ninh gorngv mv zuqc daaih gueic jienv baaix oc, meih mangc gaax mbuo nyei wuic wuov maaih dauh mienh zoux zuiz. Oc, wuov zuqc hnoi ninh mbuo mingh zaah jienv mingh, zaah jienv mingh, zaah taux cuotv oc, zaah cuotv E^gen. Mbuo mangc taux Yo^su^waa Sou oc, zaah cuotv ninh daaih. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zorqv ninh daaih an jienv oc, zong ninh daic mingh. Mv daan zong ninh daic mingh hnangv oc, zong ninh daic mv gaux, mv zeiz ninh hnangv oc, ninh nyei auv, ninh nyei fu'jueiv caux jienv ninh saeng-kuv zong daic nzengc. Zong daic mv baac mv gaux weic zuqc ninh dingc zuiz, oix zuqc zorqv douz daaih buov qui nzengc oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mbuo mv buov. Maaih dauh mienh naaic taux yie oc, mv buov oc, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv nzunc nzunc buov naaic benx dingc zuiz oc. Mv buonc mienh ninh mbuo zoux zuiz ziangh biauv mienh buov nzengc. So^ndom wuov norm laangz zoux zuiz ziangh biauv, ziangh norm laangz mienh zuqc douz buov nzengc. Liuz yiem deic nyuoqc oc, deic nyuoqc nyei mienh haaix dauh ndortv deic nyuoqc zuqc douz buov. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zorqv ei Ging-Sou mienh mv buov. Se gorngv yie daaih gorngv yiem mbuo jiu-baang, se gorngv haaix dauh, yie naaiv oc, haaix dauh ninh oix buov ninh mbuo ganh liuc leiz oc. Yie mv sienx gorngv mbuo buov naaic ei Tin-Hungh za'eix. Naaic hnangv nor. So mbuo mangc taux naaic hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux domh mienh zoux zuiz naaic mv daan gorngv hoic zuqc ninh mbuo ganh, hoic ziangh biauv mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, wuov nzunc hnoi nor, naaiv mbuo buatc duqv cing nyei, ganh zoux zuiz daaih hoic ganh naaic, mbuo buatc maaih camv gormx fungc oc, ziex dauh nyei. Lotv mbuo buatc dauh oc, zeiz hnangv. Ninh gorngv ninh buatc wuov norm deic-bung yaauc, ninh zunc jienv norm deic-bung mingh hoic ninh hmuangv doic. Sorng mbuo mingh mangc taux norm ndoqv, yie gauh fiqv gorngv yie mv duqv taux norm ndoqv. Yie taux mingh janx mv bun yie bieqc norm ndoqv, yie mingh wuov nzunc oc. Norm naaiv aiv jiex wuom-domh, nzauv nzaaih jiex wuom-domh, norm wuom-domh ndau hlo gorx ndo gorx, mv baac bieqc mingh naaic meih mv haih zeih njiec, haih mbiouh jienv hnangv. Meih bieqc mingh taux zueiz jienv wuom-domh, meih mv zuqc ziouh wuom, meih mv haih ndortv njiec, meih daaih mbiouh jienv gu'nguaaic. Naaiv mbuo mv maaih jiex nyei, yie mingh taux naaiv dorngx ninh mbuo nzauv njiec daaih oc hnangv nor. Yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo laaic duqv gorngv naanc zingh yiem maengc naaic, naaic ninh mbuo i diuc jauv hnangv oc. Mbuo ganh zoux zuiz fai mienh zoux zuiz hoic hnangv. Mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux da'faam nyungc. Liuz Yesu gorngv mengh nyei oc, mv zeiz weic zuiz. Mv zeiz weic mv dauh mienh zoux nyei zuiz. Zeiz oc, zuiz haih hoic taux mbuo nyei, mv baac mv nzunc naaiv mv zeiz weic mv dauh mienh nyei zuiz, ninh yiem toi waaic hnangv nor. Weic zuqc hnyouv mv zeiz weic diex maac zoux nyei zuiz fih hnangv nyei. Mbuo naaic guaix oc, yie jangx zuqc mbuo mienh zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv ndie-sai jauv, mv hiuv duqv nor, mbuo nyei gu'nguaaz cuotv seix daaih maaih haaix nyungc baac, yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv ninh mbuo gu'nguaaz cuotv seix daaih maaih buoz hnangv nor nor bei, o, naaic ninh maaih jienv gu'nguaaz hnangv nor hnangv nor nor. Sorng mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor gorngv nor, daaih mienh gorngv naaic mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor gorngv buatc taux naaic. Gorngv mienh maaih jienv gu'nguaaz, mienh suiv ga'naaiv ninh gu'nguaaz se hnangv nor. Mienh suiv mienh nyei dorngx hnangv naaiv zuqc taux meih oc, meih jaiv mun meih bouh jienv ga'naaiv hniev nor hoic zuqc meih gu'nguaaz weic zuqc meih ganh zoux. Mv baac mienh zoux meih gorngv yie maaih gu'nguaaz daaih mv haih zoux haaix nyungc, biaux haaix nyungc, mv haih fioux haaix nyungc, mv fioux. Sienx fim hei gorn deix sienx Tin-Hungh mienh naaic, mienh zoux sic naaiv hoic zuqc meih? Mv hoic zuqc nyungc, mbuo hiuv duqv naaic nyei ih zanc. Mv baac maaih deix mienh corc zinh ndaangc hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Yesu gorngv mv zeiz weic mv dauh mienh nyei zuiz. Zeiz lorqc, ninh mbuo zoux zuiz-mienh nyei, mv baac mv zeiz weic zuqc ninh mbuo zuiz, mv zeiz weic diex maac nyei zuiz. Zoux haaix nyungc oc? Mienh buatc maaih baengc, buatc maaih sic nor, da'yietv jiex nyungc naaic daaih ninh mbuo zoux haaix nyungc mv bei lorqc. Nzunc baav hnangv nor lorqc, mv baac mv zeiz nzunc nzunc hnangv nor. Yaac mv zeiz gorngv weic ninh mbuo domh mienh fai weic mv dauh mienh ganh nyei zuiz. Weic naaiv oc, hnangv wuov nyungc naaic haaix nyungc? Dau nyei waac naaic hnangv nor. Yesu dau ninh mbuo da'nyeic nyungc. Yesu dau nyei waac, Yesu hnangv naaiv gorngv, ninh nyei m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai laaix ninh diex maac zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv dauh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Yo^han Sou da'9 zaang da'3 yiemc. Mbuo hnamv zaaic nyei, mv dauh mienh yiem toi m'zing oc hnangv nor. Yiem toi m'zing maengh dorh duqv ndongc naaiv hlo ndongc naaiv kouv aqv, mv baac bun mv norm qangx dorh Tin-Hungh bun daaih, Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc. Bun Tin-Hungh nyei mbuox, bun ninh Tin-Hungh njang-laangc. Ih zanc 2000 hnyangx jiex daaih oc, mbuo yaac doqc taux ninh nyei zingh ginx. Naaic hnangv nor, ndongc naaiv duqv njang-laangc hnangv nor, mbuo mangc taux Yesu dau nyei waac gorngv taux m'zing maengh naaic, se weic bun qangx Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun qangx Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, dongh Tin-Hungh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yesu dau naaic biux mengh taux naaiv nyei, zuiz naaic haih hoic mbuo nyei maengc nyei lorqc. Mv baac naaiv yiem naaiv mbuo buatc taux zuiz naaic yietc doic jiex doic haih hoic nyei oc. Mbuo zoux nyei zuiz haih hoic zuqc mbuo, mbuo zoux zuiz haih hoic zuqc mienh nyei. Mv baac dongh mv nzunc sic naaiv oc, mv zeiz weic zuiz. Dongh mv nzunc sic naaiv weic oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Hnangv nor nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc maaih lamh hnamv gorngv, se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh mv longx, haaix dauh mv longx ninh ganh zuqc daux gaux, zaah mangc gaax ninh zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh ndaangc. Zorqv ninh mv dorngc Tin-Hungh nor, heuc jiu-baang mienh daaih tengx jienv daux gaux. Mbuo doqc Yaagorpc Sou naaic hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang naaic zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux. Mv zeiz gorngv oc, yie njaaux taux daux gaux jauv yiem mv maengc, mv zeiz gorngv mienh zoux haaix nyungc baac mbuo gorngv, o, tov tengx daux gaux, mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz gorngv zunc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac daux gaux naaic mbuo dorh mbuo nyei za'eix daaih, dorh mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei mauv, dorh mbuo nyei hnamv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz dorh Tin-Hungh waac daaih ei mienh dongh mienh oix muangx nyei, mv baac zuqc dorh mienh daaih ei Tin-Hungh nyei waac. Daux gaux naaic hnangv nor oc. Weic naaiv meih daux gaux naaic meih ei jienv Tin-Hungh waac gorngv. Weic naaiv zorqv meih doqc Tin-Hungh waac meih haih daux gaux nyei, weic zuqc daux gaux meih daaih gorngv ei jienv Tin-Hungh waac gorngv hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, m'zing maengh naaiv bun qangx oc mienh buatc Tin-Hungh nyei qaqv, bun qangx mienh buatc oc. Mbuo buatc oc, ziangh laangz mienh buatc nyei, buatc liuz maaih deix sienx, maaih deix mv sienx oc. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, yiem naaiv deic-bung nyei hnangv nor nyei oc. Yesu dau naaic hnangv yie gorngv bun mbuo mangc taux, mv baac weic bun qangx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Nyei youz oc, yie gorngv taux mbuox mbuo, nyei youz dorh jienv dienx. Hnangv haaix nor bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc mbuo hnamv daaih? Da'yietv nyungc oc, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc weic zuqc zinh ndaangc ninh ndaam mengh hnangv. Nyei maa heuc ninh mingh taux baaux nzung nor, ciepv jienv buoz zueiz jienv kaav nqaang mv baaux. Ninh mv mingh nor mv bun yiem biauv, oix zuqc gan jienv mingh. Mingh taux wuov zueiz jienv ciepv jienv buoz mienh baaux nzung ninh mv baaux, mv maaih hnyouv ceng Tin-Hungh yaac aav. Mingh taux ciepv jienv buoz mv oix baaux, mienh nzuonx ninh nzuonx. Mienh mingh buatc ninh muoz-doic ziex wuom nyei leiz, ninh gorngv ninh yaac ziex wuom nyei leiz nyei, gorngv sienx Yesu zuqc hnangv naaiv zoux. Ninh aav lamh daic hnangv bueix jienv wuov oc. Yie mbuo naaic gaax ninh, ih zanc norm ziangh hoc, yie mbuo maaih ziex dauh yiem naaiv zoux zorng-zengx oc. Ih zanc norm ziangh hoc meih qiex dangx, meih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Meih hiuv duqv dingc nyei fai? Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Yie mbuo naaic gaax ninh, meih oix hiuv nyei fai? Oix hiuv zuqc sienx Yesu. Mbuox ninh, ninh sienx Yesu nor, nzuih zungv haih nyapv benx aqv, m'zing haih dongz deix hnangv. Meih zipv Tin-Hungh nyei fai? M'zing dongz deix hnangv. Liuz nqa'haav ninh nzuonx daaih, lauh lauh haih gorngv waac nyei mienh mingh nziaauc ninh gorngv ninh youz ndiev San Jose wuov, setv dien daic mi'aqv wuov, ninh sienx Tin-Hungh daaih. Mv baac yie mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc naaic bun yie mbuo aengx caux ninh yiem 4 hnyangx. 4 hnyangx deix nor, zinh ndaangc dongh yie mbuo mv duqv zoux nyei, yie mbuo zoux mi'aqv. Zinh ndaangc ninh mv duqv gorngv nyei, haaix nyungc maaih qangx nyei hnangv nor. Naaiv buatc oc, liuz yie buatc taux Tin-Hungh njang-laangc hnangv nor, buatc taux dongh hnamv nyei mienh oc. Haaix dauh hnamv meih? Dongh mienh gorngv hnamv gorx meih nor, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv oc. Buatc mbuo zoux fu'jueiv bueix jienv nor daic aqv, mv maaih dauh daaih liuc leiz aqv. Mbuo dongh mienh daaih nor tengx mbuo goux mbuo. Buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv dongh naaic aqv oc. Buatc taux Tin-Hungh njang-laangc buatc hnangv nor oc. Gorngv taux hnamv nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv nor. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv wuov nzunc hnoi nzuonx seix mbuo hiuv duqv gorngv ninh mingh haaix ndau. Naaiv naaic hnangv nor, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh waac daaih hnangv nor nyei. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, buangh kouv naanc nyei jauv naaic, zorngv mbuox mbuo Yesu dau nyei waac naaic za'gengh bun cing gorngv Tin-Hungh nyei qaqv caux Tin-Hungh hatc maaz oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Bun mbuo buatc cing Tin-Hungh nyei qaqv caux Tin-Hungh hatc maaz. Naaic hnangv nor. Nyei youz zinh ndaangc se gorngv ninh hnangv nor mbai nor, ninh daaih zoux jienv waaic jienv mingh. Mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc haih zoux bun ninh oc. Mv daan gorngv ninh zoux waaic jienv mingh hnangv, zoux hoic nyei maa mbuo ziex nyungc nzauh, ziex nyungc nyiemv. Mienh domh mienh nor, mv gunv hnangv baac haaix nyungc baac ninh maaih nyei, ninh mbuo njaaux nzengc aqv. Juangc nziaamv-fei, juangc die, juangc maa, juangc donx hnaangx, juangc haaix nyungc juangc nzengc aqv. Mv maaih nyungc kuei ninh yietc nyungc. Zorqv ninh ginv zoux nyei. Nduqc nyungc ganh nyungc naaic, ninh ginv. Ninh ginv muangx Tin-Hungh waac nduqc nyungc hnangv. Naaic nduqc nyungc hnangv, mv maaih nyungc oc. Weic zuqc nyei maa wuov zanc yiem naaiv nyei, ninh hiuv duqv nyei, mv maaih donx gorngv meih aeqv, nyanc laaih maeng oc, meih gorx bun nyanc orv hnangv. Yie mbuo lai naaic an jienv ndau haaix dauh nyanc haaix dauh njapv, mv kuei nyungc. Nduqc nyungc ganh nyungc naaic, yiem ninh hnyouv oc, ninh zipv Tin-Hungh waac fai ninh mv zipv Tin-Hungh waac, ninh muangx fai ninh mv muangx hnangv. Wuov deix haiz oc, wuov deix gorngv yie oix ei jienv Tin-Hungh waac. Ninh haiz ninh gorngv yie mv oix muangx, yie mingh nyei lorqc, mv baac mv ei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Wuov nzunc hnoi naaiv hnangv nor mbuo buatc taux Yesu dau sai-gorx nyei naaic, nyei waac bun cing gorngv m'zing maengh naaic mv zeiz gorngv ninh zoux zuiz, mv zeiz gorngv ninh diex maac zoux zuiz. M'zing maengh naaic bun qangx Tin-Hungh zoux gong. Yie gorngv mbuox mbuo, mienh buangh zuqc kouv naanc naaic, mv zuqc nzunc nzunc mangc taux gorngv, o, ninh mbuo buangh zuqc naaiv gengh kouv gorx zeiz lorqc, mbuo horpc zuqc korv-lienh tengx ninh mbuo daux gaux nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc taux dongh Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv Tin-Hungh mv hnangv nor zoux nor, yiem nyei youz nyei maengc nor, nyei maa mbuo daaih hnangv mienh taux Meiv Guoqv deic-bung nor, guei baamh gen, lorz gong zoux, lorz ziex nyungc nyei, hmuangv doic jienv lorz mv jienv ndongc haaix. Mv baac weic zuqc naaic oc, nyei youz mbuo yaac buatc taux naaic maengc gengh nangv gorx. Mbuo maaih yietc diuh maengc yiem naaiv baamh gen hnangv, mbuo zuqc zoux dongh haih jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mv gunv gorngv haaix nyungc cuotv daaih oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jiu-baang fai yiem mbuo nyei hmuangv doic fai oc, mbuo zuqc haih hnangv nor mangc taux nyei. Oix zuqc mangc gorngv naaiv Tin-Hungh haih duqv njang-laangc yiem mv norm sic nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv. Maaih deix mienh mv hiuv oc, weic zuqc ninh mv hiuv daaih ninh sai mv haih buatc dongh Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Dongh ei Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh wuov deix naaic, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih oc, duqv longx. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei youz buangh jienv ziouc naaic, yie mv hiuv duqv hnangv nor duqv longx lorqc. Ziex nzunc yie yangh jienv jauv mingh oc, yie niouv jienv cie, yie haaix ndau faaux, yie youv cie gu'nyuoz yie nyiemv. Yie gorngv gengh mv hiuv duqv hnangv nor ndongc naaiv oc, buangh zuqc nyei maa mbuo ziangh muonz hnangv nor naaic hnangv nor. Yie hnangv naaiv haih duqv longx, naaiv naaic hnangv naaiv duqv longx oc, nyei hnyouv hnamv taux. Mv baac yie la'kuqv mingh oc, nyei youz duqv sienx kaux Tin-Hungh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc naaic duqv longx jiex. Zong ninh janx wuov zoux ninh oc, mun daaih norm coc oc, nduqc nyungc yie oix hiuv duqv naaic, oix mienh mbuox ninh Tin-Hungh, taux Tin-Hungh waac. Yiem yie hnyouv yie hiuv duqv ninh mv sienx Yesu nyei. Yiem yie hnyouv hiuv duqv ninh mv sienx Yesu nyei, mv baac mienh gorngv mbuo biauv naaic haaix dauh sienx nzengc mi'aqv oc. Liuz mbuo daaih zoux daaih hnangv nor weic zuqc haaix nyungc oc? Yie mingh doqc sou nzunc yie cuotv coux ga'ndiev oc, ninh nyei zong-dueiv wuov zueiz jienv gorngv waac. Nzunc baav naaic ninh muangx, nzunc baav naaic ninh mv oix muangx, corc mbunh jienv gu'kuotv, zorqv ninh suangx gomv jienv ninh nqorngv. Ninh hnangv nor zoux oc. Mv baac yie mv hnyouv mun oc, yie gorngv, mv gunv nzunc yie gorngv mv zuqc taux ninh hnyouv oc, dieh nzunc daaih yie gorngv zuqc nyei. Liuz wuov nzunc ninh mingh faaux jiex Portland mingh zoux gong caux feix nziex mbuo feix youz mbuo yiem oc. Liuz yie hiuv duqv ninh mbuo TU daaih, liuz yie mv lauh mv lauh yietc hlaax nyeic yie fiev nzunc fienx bun ninh. Gorngv mbuox naaic taux Tin-Hungh jauv meih zuqc ginv, corc meih sienx Tin-Hungh meih zuqc ginv muangx Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh mborqv njaaux meih. Gorngv haaix nyungc dongh yie hiuv duqv yie gorngv nzengc mbuox ninh weic zuqc yie zoux ninh gorx yie hnamv ninh. Ninh daaih yietc zeiv fienx naaic mv dau yie, 3 hnyangx bienx 4 hnyangx naaic mv dau yietc zeiv fienx yie jiex. Yie gorngv naaic yie fiev guangc lorqc, daaih ninh mv muangx, ninh mv mangc. Mv baac douz yiem ninh oc, ninh zuqc mun daaih. Nqa'haav yie mbuo lorz buatc ninh yiem norm ndongh daaih oc, buatc yie fiev deix fienx yietc zungv ninh siou jienv nyei. Mv gunv ninh mv ei mv baac ninh haiz taux nyei. Naaic jienv nyei oc. Naaiv mv zanc nyei youz ga'hnangv maaih dauh doic yie gorngv mbuox ninh oc, ninh gorngv ninh cuotv dien daic nor coc ninh jangx taux. Zinh ndaangc ninh mv sienx Tin-Hungh yie gorngv mbuox ninh oc, meih zuqc sienx Tin-Hungh, ninh mv sienx. Ninh gorngv ninh doz ninh cuotv dien daic nor coc ninh jangx taux gorngv naaic waac. Corc ih zanc yie daic nor hnangv haaix nor? Maaih deix mbuo zuqc taux norm ziangh hoc mbuo se haih hnamv oc. Maaih deix mbuo mv zuqc taux norm ziangh hoc mbuo haih hnamv nyei. Mv baac mv gunv mbuo buangh haaix nyungc kouv ndaanc fai naanc zingh oc, mbuo haih duqv orn hnyouv weic zuqc Tin-Hungh waac gorngv jienv. Mv daan naaic yiem Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 ninh gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic mbuo siouc kouv, zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic mv dungx funx gorngv, o, mbuo zoux hnyouv buangh zuqc sienx Tin-Hungh oc. Buangh zuqc kouv naanc naaic bun qangx bun mbuo mangc taux gorngv mbuo zuotc jienv Yesu zaux-mbiec. Yesu zuqc zuqc kouv, mbuo hnangv naaiv mv zuqc kouv oc. Naaiv jienv nyei yie gorngv mbuox mbuo maah, corc mbuo zaah longx yiem mbuo maengc nor, haaix zanc mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo ziangh hoc naaic, mbuo buatc Yesu bou jienv mbuo. Maaih dauh mienh ninh gorngv benx waac-fangx, ninh gorngv maaih muonz nor ninh mbeix buatc ninh yangh jienv wuov koiv hen mingh. Mv baac jiez gorn naaic ninh buatc maaih i dauh mienh nyei zaux-mbiec yangh jienv jauv mingh oc. Mv baac ninh mbeix buatc taux se gorngv ninh, ninh buangh zuqc kouv naanc jiex ziangh hoc kungx buatc yietc dauh hnangv. Yiem ninh hnyouv ninh naaic gorngv, Ziouv, meih haaix zanc caux yie nyei? Mv baac dongh yie buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, meih mingh haaix mi'aqv? Kungx buatc yietc dauh mienh nyei zaux-mbiec caaiv jienv wuov sai-ziou mingh hnangv. Ziouv dau ninh gorngv, Dongh meih buangh zuqc kouv naanc jiex ziangh hoc, meih buatc yietc dauh mienh nyei zaux-mbiec naaic, mv zeiz meih nyei. Naaic yie nyei. Yie bouh jienv meih. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Corc mbuo buangh zuqc kouv naanc jiex ziangh hoc naaic, mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv nqaengc jiex, Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc jiex yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix nyungc longx nyei mbuo mangc oc, haaix nyungc longx nyei mienh naaic, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Haaix nyungc longx ziangh ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Horpc zuqc nor longx ziangh hoc naaic mbuo gauh fatv ndiev fatv Tin-Hungh, mv baac longx ziangh hoc naaic mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux nyei nyungc-nyungc sic naaic, bun mbuo, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nyei. Nyungc zeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv nor zoux aqv. Hnangv nor mbuo hoqc liuz oc, da'faam nyungc, Yesu dau liuz mv deix sai-gorx mbuo nyei waac oc, ninh gorngv, Lungh hnoi zanc naaic maaih ziangh hoc mbuo zuqc zoux gong, ninh naaic zoux njang, mbuo maaih qangx naaic maaih leiz gorngv mbuo maaih qiex maaih qangx zoux, mbuo maaih maengc zoux naaic zuqc sienx Tin-Hungh. Qiex dangx naaic zaih mi'aqv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac. Nda'hnangv nyungc-nyungc oc, yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, yie laanh mienh naaiv yie mv mangc taux mienh zoux nyei liuc leiz jauv, nzuonx seix jauv oc. Yie mangc taux ninh mbuo ziangh seix ninh mbuo hnangv nor zoux. Weic zuqc mbuo mienh naaic, ninh mbuo zaangc zienh mienh oc, corc nzuonx seix mv liuc leiz nongx nor, aav dangh dauh mienh hnangv nor cui ninh mbuo, dauh mienh hnangv nor zeix ninh mbuo nor, yiem ninh mbuo hnangv nor liuc leiz, zaangc zienh nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh zaangc Tin-Hungh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, ziangh seix mv liuc leiz nongx mv baac nzuonx seix zoux longx nor, duqv mienh ceng daaih, maaih mienh haih duqv deix fuqv. Sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc naaic liuc leiz dongh norm ziangh hoc. Mv zeiz gorngv nzuonx seix ziangh hoc. Nzuonx seix zuqc liuc leiz longx nyei oc. Mv baac ziangh seix ziangh hoc naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou waac naaic, mouz laanh mienh mbuo buatc taux naaic mv zeiz gorngv nzuonx seix ziangh hoc hnangv. Jienv gorngv weic naaiv oc, Yesu dau sai-gorx nyei waac naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv, ninh hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor gorngv liuz mbuox ninh mbuo, maaih lungh hnoi zanc nyei maaih qangx maaih qiex ziangh hoc zuqc zoux Tin-Hungh gong. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv baac waac liuz dau liuz ninh mbuo oc, ninh hnangv nor zoux oc, ninh tuiv wuom-nzuih an jienv wuov ndau oc, liuz caix deix benx wuom-baamc daaih, zorqv daaih nzaatv jienv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh nyei m'zing, mbuox ninh, Mingh wuov Siloam wuom-domh oc. Mv norm wuom-domh nyei mbuox naaic heuc Paaiv Mingh oc. Heuc Paaiv Mingh nor, ninh paaiv mv dauh mienh mingh. Wuov dauh mienh mingh nzaaux liuz nzuonx daaih ziouc mangc duqv buatc. Naaiv nor yiem Yo^han Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc nor mbuo mangc oc. M'zing maengh mienh da'yietv ninh zuqc maaih sienx fim. Sienx Yesu zuqc maaih sienx fim oc. Sienx fim, Yesu oix m'zing maengh mienh maaih sienx fim. Ninh tuiv wuom-nzuih caix daaih benx wuom-baamc daaih nzaatv jienv m'zing. Maaih dauh mienh hnangv nor zoux, meih m'zing maengh mienh meih mangc mv buatc nyungc oc. Yietc liuz mv buatc jiex cuotv seix daaih mangc mv buatc jiex nyungc. Maaih dauh mienh haiz gorngv heuc Yesu nor, ninh daaih taux, ninh gorngv ninh, meih mv buatc, meih mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc oc, mv baac liemh zeih haiz maaih wuom-baamc nzaatv ninh m'zing, meih hnamv gaax oc. Meih m'zing maengh mienh yietc seix mienh mangc mv jiex meih, yietc seix mienh zoux doqc meih. Maaih ziex nyungc ki, maaih ziex nyungc gorngv meih, mv baac mv dauh mienh oc, aengx zorqv wuom-baamc daaih, tuiv wuom-nzuih zorqv wuom-baamc daaih naetv meih m'zing nor, meih hnangv nor hnamv. Meih sienx ninh gorngv nyei waac gorngv heuc mingh wuov ndiev ndoqv, mingh ndiev wuom wuov nzaaux liuz nor, wuov norm wuom-domh nzaaux liuz nongx, meih gengh ei jienv zoux nyei fai oc? Naaiv naaic sienx fim naaic hnangv nor. Yesu gorngv nyei waac naaic mbuo mv bieqc hnyouv oc. Nzunc baav naaic mbuo mv bieqc hnyouv nzengc, mv baac mbuo zuqc sienx ninh nyei waac. Yesu oix m'zing maengh nyei mienh maaih sienx fim. Ninh tuiv mbuo nzueic daaih hnangv nor zoux oc. M'zing maengh wuov dauh mienh naaic, hnangv ninh gorngv ninh mingh norm dorngx paaiv nyei mienh. Maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor, yie oix Tin-Hungh zorc yie nor, caaiv deix wuom-baamc ndorngx daaih nzaatv nyei m'zing daaih haih nongx nyei oc. Naaiv mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Wuom-baamc naaic mv zeiz zoux ndie oc. Naaic Yesu gorngv hnangv ninh m'zing haih mangc duqv buatc nyei. Maaih ziex nzunc Yesu yietv maan hnangv mienh m'zing nongx mi'aqv. Maaih nzunc baav Yesu gorngv hnangv, mbuo buatc taux mv gunv gorngv baengc fai maengc fai oc, ninh mbuo nangh daaih haih longx nzengc. Mv baac zoux haaix nyungc Yesu longc wuom-baamc oc. Wuom-baamc naaic mv zeiz ndie, tuiv wuom nzueih naaic mv zeiz ndie oc. Mv baac longc wuom-baamc tuiv daaih naaic, nzaatv jienv daaih naaic, bun qangx wuov dauh mienh nyei sienx fim oc. Naaiv hnamv zaaic yie wuom-baamc nzaatv jienv nyei m'zing gorngv heuc mingh nzaaux liuz nongx naaic, yie gengh sienx fai mv sienx oc? Sienx ninh, gorngv yie mv sienx lorqc. Mienh haaix nyungc zoux nzengc aqv, nyei die mbuo nyei maa mbuo haaix nyungc lorz nzengc zorc nzengc mv haih benx. Gorngv heuc yie tuiv wuom-baamc nzaatv jienv nyei m'zing heuc mingh nzaaux naaic, yie mv sienx, mv sienx daaih mv duqv longx mi'aqv oc. Mv baac ninh sienx, mingh ei jienv mingh nzaaux. Ging-Sou ninh gorngv wuov dauh mienh ziouc mingh nzaaux liuz nzuonx daaih. Naaiv mv zeiz fatv oc, ninh zuqc m'zing maengh mienh, zuqc aengx mingh go deix nyei oc, go deix nyei, zuqc nzaaux daaih, zuqc nzuonx daaih. Meih hnamv gaax, naaiv zuqc longc sienx fim nyei nyei. Naaiv naaic hnangv nor, ninh maaih sienx fim nyei. Sienx fim naaic oix zuqc seix mangc nyei oc. Mbuo maaih sienx fim naaic oix zuqc sinx mangc, oix zuqc seix mangc nyei. Yesu mv zeiz gorngv, O, maaih wuom-baamc nyei, yie nzaatv jienv liuz, meih yietv sortv liuz nongx caux. Ninh gorngv mingh go deix nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung oc, mbuo haih mingh taux norm wuom-domh. Mingh taux norm wuom-domh mangc oc, ih zanc wuom nqaai mi'aqv, mv baac wuom-domh wetv cuotv daaih ninh mbuo buatc hnangv nor. Liuz mbuo mv zeiz gorngv mbuo doqc taux zinh ndaangc nyei mv maaih nyei ga'naaiv oc, gengh maaih yietc mouh setv Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv. Mbuo gorngv taux Gaa^li^li Koiv oc, mbuo laaic duqv mv maaih. Mbuo mingh taux daaih maaih Gaa^li^li Koiv, mbuo doqc taux Jor^ndaen Ndaaih, mingh taux maaih Jor^ndaen Ndaaih. Naaic hnangv nor nyei. Gorngv taux Ye^li^ko Zingh oc, mbuo gorngv taux Ye^li^ko Zingh. Mbuo mingh taux naaic mbuo buatc, mbuo m'zing haih buatc duqv. Sorng mbuo nyei m'zing buatc liuz mbuo hiuv duqv naaiv oc, yaac gauh tengx duqv mbuo oc. M'zing mv buatc mbuo zungv horpc zuqc sienx aqv. Tin-Hungh nyei waac mbuo sienx oc, mv baac m'zing buatc nor mbuo aengx tengx duqv mbuo ziex nyungc. Naaiv hnangv nor nyei, sienx fim naaic oix zuqc seix mangc nyei. Yesu fungx ninh mingh oc, mangc gaax ninh sienx fim hnangv nor. Yesu heuc ninh zoux naaic, hnangv yie gorngv lorqc, naaiv mv zeiz gorngv hungh hec oc, yaac mv zeiz aqc lorqc, mv zeiz aqc mv baac mv zeiz hungh hec nyei. Mv baac fih hnangv nyei mbuo buatc taux ninh gorngv nzaaux liuz, nzaaux liuz tuiv mv deix wuom caux nie naetv jienv oc, liuz nzuonx daaih ninh m'zing mangc duqv buatc mi'aqv. Naaiv naaic mbuo buatc taux, yie sienx yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac maaih dauh mienh tuiv wuom nzueih daaih naetv nyei m'zing nor, yie mv sienx gorngv yie maaih sienx fim oc, deix baav qiex jiez. Mv sienx fai oc? Yie oix meih longx, mv baac gorngv tuiv wuom nzueih daaih. Sienx Yesu mienh fih hnangv nyei oc. Yesu gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx liuz nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ninh mbuo nyei maengc oix zuqc doix-diuc dongh ninh mbuo sienx nyei. Mbuo sienx naaiv nyei fai oc? Se gorngv mbuo sienx naaiv, mbuo duqv Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc, zorc mbuo nyei m'zing, bun mbuo mangc duqv buatc. Mbuo haih gorngv, Yie haiz lorqc, ninh tuiv yie lorqc, ninh heuc yie lorqc, yie mv zoux, mv duqv zorc longx. Mbuo haih haaix nor ginv? Da'hnangv Yesu gorngv nor, ninh zoux zien leiz zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh tin-dorngh. Mbuo haih hiuv duqv Yesu zoux zien jauv mingh tin-dorngh nyei, mbuo haih gan ninh jauv. Fai mbuo gorngv, Yie hiuv duqv lorqc, mv baac yie mv mingh ninh jauv. Yie mingh jangv wuov diuh jauv, dorh mienh camv mingh wuov diuh hungh hec yangh nyei, dorh mingh deic nyuoqc jauv. Meih haih ginv nyei oc. Naaiv mbuoqc horngh Tin-Hungh bun mbuo, zeix mbuo daaih maaih nyei fangx zeiv, yietc nyungc fangx zeiv bun mbuo haih ginv. Ninh mv aapv jiex mbuo oc. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Mv daan hnangv, mbuo buatc oc, hnangv nor liuz naaic, meih m'zing maengh oc, yiem toi m'zing maengh daaih Yesu zorc longx liuz maaih sienx fim, sienx liuz Yesu duqv Tin-Hungh zorc longx liuz naaic, meih nyei maa, meih die mbuo, meih laangz zong mienh tengx jienv a'hneiv hnangv. Meih muoz-doic, meih cien-ceqv mbuo yietc zungv horpc zuqc tengx jienv a'hneiv hnangv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yiem Yo^han Sou 9 zaang 8 yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv, ninh nyei laangz zaangc mienh caux a'loz buatc ninh tov nyaanh wuov deix laanh naaic laanh, Mv dauh mienh dongh a'loz zueiz jienv tov nyaanh wuov dauh mv zeiz? Ninh mbuo haaix jangx ninh mbuo mv zieqv duqv ninh oc. Zinh ndaangc ninh m'zing maengh tov, meih mbuo laaic duqv mbuo gan longx Tin-Hungh liuz, mbuo zorqv mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo muoz-doic a'hneiv deix mbuo nyei. Mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, baan duqv mbuo zoux zuiz ndortv deic nyuoqc caux jienv oc. Ninh mbuo, mienv naaic baan duqv yietc nyungc naaic, mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic, mienv naaic ninh mv hiuv nyungc-nyungc. Mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Mv baac yietc nyungc ninh haih noic duqv naaic, ninh zoux naaic hnangv nor, nduov dongh wuov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo doqc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei longx haaix lorqc. Ninh gorngv mbuo sienx mv ei naaic sienx maiv lamh longc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Yaagorpc Sou, sienx mv ei naaic maiv lamh longc. Mbuo gorngv maaih Tin-Hungh nyei longx haaix, mienv yaac hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv sin zingc jienv yiem, weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Da'yietc liuz mv daic nyei douz oc. Mienv naaiv wuov nzunc hnoi naaiv ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Ninh hnangv nor zoux duqv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh zeix mv deix mienh daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Hnangv nor yie nduov ninh mbuo caux jienv mingh ndortv deic nyuoqc camv deix. Hnangv nor ninh noic duqv deix Tin-Hungh aqv. Liuz zorqv mbuo zuqc mienv nduov, zuqc mienv ei mienv nyei jauv oc. Mbuo taux ninh maaih buonc hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux m'zing duqv zorc longx liuz ninh mbuo laangz mienh mv zeiz a'hneiv lorqc. Ninh gorngv ziex nyungc aqv. Maaih deix gorngv, Aav, zeiz nyei, dongh mv dauh aqv. Maaih deix gorngv, Maiv zeiz, se hnangv ninh hnangv. Cuotv seix mv maaih dauh caux ninh yietc jauv cuotv daaih oc. Mv baac ih zanc naaiv daaih maaih dauh mienh hnangv ninh hnangv lorqc. Mbuo laaic duqv gorngv, yiem mbuo ganh nyei laangz, yiem mbuo ganh biauv zong, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih mienh ziouc gorngv, Aengx longx haic fai oc? Taux mbuo ganh laangz, mbuo ganh biauv zong, mbuo ganh nyei deic-bung oc, mienh haiz haiz ziouc cuotv oc. Maaih deix mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh gorngv hoic Tin-Hungh nyei waac. Maaih mienh zipv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Wuov dauh mienh ziouc gorngv oc, wuov nzunc hnoi hnangv naaiv gorngv, mienh hnangv nor gorngv lorqc, mv baac ninh hnangv nor gorngv, duqv zorc longx nyei mienh hnangv nor gorngv oc. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc fai oc, mv baac mbuo hnangv nor gorngv. Mv dauh mienh ninh gorngv oc, ninh gorngv, Zeiz nyei, dongh yie. Wuov deix mienh naaic gaax ninh oc, wuov deix mienh naaic gaax ninh, Aav, wuov nyungc hnangv nor meih m'zing naaic hnangv nor haih mangc duqv buatc? Mienh naaic gaax mbuo oc, taux Tin-Hungh nyei jauv mbuo hnangv maaih qangx mbuox ninh mbuo? Mbuo maaih qangx gorngv taux Tin-Hungh zingh ginx, Tin-Hungh hnangv nor zoux nyei fai? Yiem mbuo maengc fai? Fai maaih haaix nyungc Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc oc? Jiex daaih yie gorngv hnangv nor zoux duqv yietc liuz maengc. Se gorngv mbuo duqv yietc liuz maengc nyei naaic, dongh hnoi naaic, dongh norm hnyangx naaic, mbuo mv haih la'kuqv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Mv zeiz gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih lauh haic jangx duqv, weic zuqc mbuo duqv goiv yienc nyei maengc dongh hnoi naaic, mv maaih haaix dauh haih la'kuqv norm hnoi oc. Zorqv mbuo la'kuqv dongh mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei maengc nor, aqc duqv bun mbuo nyei. Mbuo cuotv seix naaiv baamh gen mbuo zungv mv la'kuqv benx oc. Hnangv mbuo gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih hnoi mbuo haih la'kuqv naaic. Baulo mbuo buatc taux ninh fiev haaix ndau baac ninh gorngv taux ninh hnangv nor, ninh yangh jienv jauv mingh, Tin-Hungh hnangv nor laauc yaangh bun ninh oc, ninh hnangv nor sienx Tin-Hungh. Mv haih la'kuqv hnoi. Mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc dongh hnoi naaic meih duqv goiv yienc oc. M'hnoi naaic dorh meih m'zing mueic duqv ndortv cuotv, weic zuqc meih nyiemv taux meih nyei zuiz, meih hnyouv mun taux meih zuiz, meih zieqv duqv Yesu se zoux Ziouv, meih zipv ninh zoux meih Njoux Ziouv, meih hnangv haih la'kuqv hnoi. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv wuov deix mienh oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv, wuov deix mienh gorngv, Aav, naaic hnangv nor hnangv nor cuotv daaih meih m'zing hnangv duqv longx. Ninh dau, Maaih dauh mienh mbuox heuc Yesu. Meih mv hiuv duqv Yesu oc, mbuo hnangv nor sienx ninh. Naaiv zien nyei, maaih dauh mienh heuc Yesu caux wuom-baamc nzaatv jienv yie nyei m'zing, ninh mangc mv buatc ninh hnangv naaiv gorngv naaiv. Mienh gorngv mbuox ninh oc, Yesu hnangv nor zoux nyei, meih m'zing maengh mienh meih hnangv nor buatc ninh caux naaiv, weic zuqc mienh gorngv mbuox ninh, ninh sienx oc. Caux liuz hnangv nor heuc yie mingh Si^lo^am wuov norm wuom-domh nzaaux, yie ziouc mingh nzaaux liuz, yie mangc duqv buatc aqv. Wuov deix mienh aengx naaic, ninh mv buangv hnyouv oc, naaic naaiv naaic wuov. Wuov dauh mienh yiem haaix? Ninh mbuo gorngv, Yie maiv hiuv. Mbuo doqc jienv mingh nor mbuo buatc lorqc, Faa^li^si mienh mv sienx, ninh maa mbuo zungv maiv doic sienx benx. Orqc, ga'hlen mienh gengh borqc oix zorqv ninh hoic zoux ziex nyungc. Naaiv naaiv mbuo mangc taux oc, ninh nzaaux liuz m'zing, ninh nzuonx biauv. Hnamv mangc gaax, horpc zuqc nor meih domh mienh a'hneiv. Laangz zong mienh a'hneiv, daaih naaiv yiem toi m'zing waaic mienh, haaix dauh buatc ninh yiem toi nyei waaic nyei, horpc zuqc taux jienv a'hneiv aqv. Mv baac mienh mv a'hneiv. Mv daaih a'hneiv hnangv corc zoux hoic ninh, mbuo doqc jienv mingh nor corc zoux hoic ninh. Naaiv naaic mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh mv baac zuqc mienh zoux hoic nyei. Haaix jangx zoux longx nyei naaic nor mv zuqc mienh hoic oc. Haaix gorngv nor, haaix jangx dauh mienh naaiv ninh zoux longx nyei kuv sic hnangv, mv horpc zuqc maaih haaix nyungc maaih dorngx daanh maaih zuqc hoic oc. Mv baac mienh maaih dorngx gorngv nyei. Corc Yesu mienh zungv gorngv hoic, Baulo zungv gorngv hoic, mbuo naaic zoux zuiz mienh, za'gengh gauh zoux oc, dunh yunh nyei Tin-Hungh mienh zungv gorngv hoic, zoux hoic. Pou-tong mienh, fu-mienh mv hoic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh nzuonx daaih ninh ganh laangz zong mienh. Laangz zong mienh maaih deix mbuoqc horngh, maaih deix oix hiuv duqv naaic, maaih deix oix naaic weic zuqc cai taux. Mienh naaic ninh, ninh gorngv cuotv ninh buangh zuqc nyei sic. Naaiv hnangv nyei, mbuo ni mienh naaic taux mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo buangh zuqc mienh mbuo hnangv nor. Yesu heuc ninh zoux, Yesu heuc ninh zoux naaic benx fangx bun mbuo buatc taux gorngv muangx Ziouv nyei waac caux sienx fim nyei fangx oc. Naaiv hnangv nor nyei. Yesu gorngv heuc ninh mingh wuov nzaaux, ninh gengh muangx Yesu nyei waac. Yesu gorngv mingh wuov ndoqv, mingh wuov wuom-domh nzaaux liuz nongx, ninh gengh maaih sienx fim. Mv zeiz wuom-baamc, mv zeiz nie, mv zeiz wuom-nzuih bun ninh duqv longx. Mv baac weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv nor gorngv. Naaiv gengh mbuoqc horngh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih oc, bun ninh qiex bieqc mbuo daaih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, liuz nzunc ninh longc nie longc wuom-baamc aengx nzaatv jienv ninh m'zing, aengx bun ninh mangc buatc daaih. Naaiv naaic mbuo buatc taux, sorng mbuo zorqv mbuo ganh oc, yiem wuov laanh mienh nyei maengc oc, meih hnamv duqv zaaic nyei fai? Meih hnamv duqv zaaic, meih maaih nyungc sienx fim hnangv, cuotv seix benx m'zing maengh mienh, mv maaih lamh kaux dorngx oc, mv baac maaih dauh mienh hnangv nor zoux bun meih, heuc meih mingh, meih sienx nyei fai? Yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor nyei, Yesu gorngv heuc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx nyei fai? Sienx mbuo gengh ei jienv zoux fai? Mv dauh mienh sienx oc, sienx fim oix zuqc maaih ei jienv zoux, weic zuqc ninh ei jienv Yesu gorngv nyei waac mingh wuov wuom nzaaux oc. Mbuo sienx ei oc, sienx ei jienv Tin-Hungh waac. Hnangv nor benx nzutc nor waac mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc oc, maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo mv bieqc hnyouv maaih, mv zeiz gorngv mbuo mv bieqc hnyouv sic naaic mv zeiz gorngv mbuo zuqc cai. Mbuo mv bieqc hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic oc, naanc zingh fai kouv naanc fai maaih ziex nyungc naaic mbuo mv bieqc hnyouv, mv bieqc hnyouv naaic mbuo mv zuqc cai taux oc. Janx nyei waac gorngv mbuo nzunc baav mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong, mv baac mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv zoux gong. Naaic hnangv nor nyei, buatc mienh buangh zuqc mv dungx laaix, mv dungx laaic duqv naaiv, mv dungx laaic duqv wuov. Yietc nyungc naaic yie mv zoux naaic hnangv nor. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc oc, deix baav zeiz ninh mbuo ganh zuiz ninh mbuo hoic zuqc. Deix baav ninh mbuo zoux zuiz daaih hoic zuqc ninh mbuo fu'jueiv. Mv baac naaic yie mv hiuv duqv naaic oc, zoux haaix nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie mv laaic gorngv dongh naaiv dongh wuov daaih hnangv nor. Mv baac nzunc baav naaic ninh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc daaih hnangv naaiv nor. Buatc mienh buangh zuqc nyei sic naaic mv dungx laaix naaiv laaix wuov, weic naaiv weic wuov, daix naaiv daix wuov oc. Zuiz haih hoic nyei. Mbuo ganh zoux zuiz hoic, mienh zoux zuiz hoic nyei. Mv baac nzunc baav naaic bun qangx Ziouv mbuo duqv njang-laangc oc. Buatc Tin-Hungh mbuox nqaengc jiex naaic hnangv nor. Hnangv yiem toi m'zing maengh nyei mienh oc, duqv Yesu zorc longx. Yesu ih zanc oc, ninh yaac zorc mbuo nyei m'zing. Se gorngv mbuo m'zing maengh nyei mienh oc, mbuo qiemx zuqc ninh zorc mbuo. Mv daaih gorngv ninh m'zing maengh mienh mbuo qiemx zuqc, Yesu ih zanc corc bun mbuo m'zing haih njang daaih. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv oc, mv gunv mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc nyei, mv baac mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mangc mv buatc ninh nyei waac, mangc mv buatc ninh nyei hnamv, mangc mv buatc ninh nyei en, mangc mv buatc ninh njaaux nyei waac. Weic se gorngv mbuo mangc duqv buatc nor, Ging-Sou ninh gorngv ninh nyei waac zoux dang dorh jauv. Se gorngv mangc duqv buatc nor, mbuo bun ninh waac dorh mbuo. Se gorngv mbuo mv bun ninh waac dorh mbuo, maaih eix leiz gorngv mbuo maaih m'zing nyei mv baac mangc mv buatc. Yie jangx zuqc maaih mienh gorngv, jiex Taiv waac gorngv, maaih m'zing nyei mv baac mv zeiz gorngv yie mangc duqv buatc. Zeiz nyei oc. Mbuo mingh wuov ndau naaic mbuo maaih i norm m'zing, da'hnangv mienh maaih i norm m'zing nor, mienh buatc nyei sic mbuo mv buatc. Horpc zuqc buatc nyei mv baac mbuo mv buatc oc. Mv baac mbuo buatc caux ninh mbuo mv fih hnangv, mv baac mbuo zuqc buatc caux Tin-Hungh oc. Naaiv naaic jienv nyei, maaih m'zing mv zeiz gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, maaih m'zing mv zeiz gorngv mbuo haih mangc duqv buatc ninh. Weic naaiv oc, hnangv ih jaax hnoi nor, daaih hnangv wuov zanc nor, hnangv wuov zanc nor, m'zing maengh mienh duqv Tin-Hungh zorc longx. Maaih mienh sienx, maaih mienh mv sienx oc. Naaiv hnangv nor nyei, maaih mienh sienx, maaih mienh mv sienx. Maaih mienh buatc Yesu oc, zoux mbuoqc horngh sic ninh mbuo sienx, maaih mienh buatc mv sienx. Hnangv ih jaax hnoi maaih mienh haiz taux Yesu nyei waac ninh mbuo sienx, maaih mienh haiz taux ninh mbuo mv sienx. Maaih mienh oc sienx, maaih mienh mv sienx. Maaih mienh nzorng, maaih mienh daanh, maaih mienh nqemh, maaih mienh cai, maaih mienh hnangv gorngv nor, hnangv ninh mbuo zoux bun m'zing maengh mienh nor. Mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor, se gorngv mbuo gengh sienx ei jienv Tin-Hungh waac nor, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh zuqc buangh zuqc kouv naanc. Naaiv naaic hnangv nor nyei mbuo mangc taux, zien nyei mbuo mangc taux kouv naanc nyei jauv yiem mbuo maengc mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mv horpc Tin-Hungh fai, fai gorngv mbuo zoux haaix nyungc zuiz fai. Nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc kouv naanc bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv nyei youz mv hnangv nor buangh zuqc oc, yie mbuo hmuangv doic nyei maengc mv yienc hnangv dongh ih zanc yie mbuo yienc ih zanc. Mv gunv yie mbuo zoux haaix nyungc baac, mv yienc hnangv nor yienc. Mv baac weic zuqc ninh hnangv nor buangh zuqc liuz, yie mbuo mangc taux cuotv daaih nyei sic, mangc taux mienh, mangc taux dongh yie mbuo sienx nyei jauv ganh nyungc nyei. Zinh ndaangc yie mbuo sienx taux nyei oc, sienx taux Yesu nyei, buoqc zaangc naaic mv piatv jiex lorqc. Yie naaiv oc, 25 hnyangx naaic, yie nyei maengc oc, yie piatv yietc hnoi hnangv, mingh buoqc zaangc naaic. Piatv yietc hnoi naaiv yie mv haih fu-zoux oc, weic zuqc yie mv zeiz yiem mbuo deic-bung oc, mingh ganh norm dorngx, niouv jienv cie oc. Liuz lorz mv duqv dorngx mingh hnangv norm dorngx, mv zeiz mbuo saengv oc. Mv baac naaic zoux benx leiz oc. Mv baac zinh ndaangc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv zaangc naaic benx Ziouv. Zaangc Tin-Hungh nyei lorqc, yie mbuo maaih haaix nyungc tov ninh tengx nyei lorqc, maaih haaix nyungc gauh nyauv daaih tov ninh gauh tengx deix lorqc. Mv baac yie mbuo zoux nyei sic naaic, yie mbuo mv guen taux Tin-Hungh. Mienh zoux nyei sic yie mbuo yaac zuotc jienv zoux nyei. Mv horpc Tin-Hungh sic yaac maaih zoux nyei. Yie mbuo mv gengh sienx Tin-Hungh, mv zeiz sienx ei nyungc. Zuov taux nyei youz buangh zuqc liuz, yie mbuo maaih i nyungc ginv hnangv. Ginv guaix Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah, zoux haaix nyungc oc? Mienh haaix dauh zoux nyei yaac mv buatc mienh fu'jueiv hnangv nor, yie mbuo fu'jueiv hnangv nor, haih hnangv nor gorngv oc. Gorngv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih bun nyei youz corc hnangv nor, ndongc naaiv meih mborqv njaaux ninh mv baac corc mv gaengh daic, corc maaih qiex ziangh jienv nyei bun ninh haih zipv meih. Meih nyei en gengh longx gormx fungc aqv. Yiem naaiv seix zaangc nor, sortv ninh ziangh jienv ninh mv lorz Tin-Hungh, bun ninh zoux hoic mienh ndongc haaix camv mv hiuv. Zuiz naaic mv daan ninh ganh zoux zuiz hnangv, ninh zoux nyei hoic mienh ndongc haaix camv yie mbuo zungv hiuv. Mv baac weic zuqc ninh hnangv nor daaih ninh mv haih zoux zuiz hnangv Bide gorngv nor, weic zuqc ninh dingh mv haih zoux zuiz liuz, yie mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Yie haih mangc tong taux Tin-Hungh waac hnangv nor oc, liuz se daaih haih diev duqv, haih zieqv duqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv naaic, mbuo buatc taux hnangv m'zing maengh nyei mienh. Yiem wuov laangz zong mienh naaic gaax ninh gorngv, Aav, meih nyei m'zing naaic hnangv nor longx. Yie naaic gaax mbuo, meih m'zing naaic hnangv nor longx fai meih m'zing duqv longx mi'aqv? Meih nyei baengc duqv Tin-Hungh zorc longx mi'aqv fai? Meih maengc duqv Tin-Hungh zorc longx mi'aqv fai? Mienh mangc duqv cuotv, mangc duqv hiuv nyei fai? Meih haih dau gorngv, Maaih dauh mienh mbuox heuc Yesu, ninh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux yie nyei maengc. Meih haih zoux zingh ginx, haih zoux zorng-zengx gorngv Yesu hnangv nor zoux gong yiem meih maengc. Meih nyei maengc maaih zingh ginx zorng-zengx gorngv Yesu yienc meih fai? Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Meih nyei maengc, se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh aeqv, meih nyei maengc maaih zorng-zengx, maaih zingh ginx gorngv Yesu yienc meih maengc fai? M'zing maengh nyei mienh oc, maaih zorng-zengx gorngv ninh sienx Yesu, ninh nyei m'zing maengh zinh ndaangc mangc mv buatc Yesu, mv baac Yesu longc ninh wuom-nzuih caux wuom-baamc caaix daaih nzaatv jienv ninh m'zing, heuc ninh mingh wuov wuom-domh nzaaux. Ninh sienx Yesu, ninh gengh ei jienv Yesu nyei waac zoux, mingh wuov nzaaux liuz nzuonx daaih oc, ninh nyei maengc duqv yienc weic zuqc ninh mangc duqv buatc, mienh buatc ninh nyei maengc duqv goiv yienc mi'aqv. Maaih mbiuv gorngv ninh sienx Yesu. Hnangv nor mbuo nyei maengc ni oc, maaih haaix nyungc mbiuv goiv yienc nyei fai? Naaiv naaic mbuo mangc taux oc, zoux haaix nyungc yie ndongc naaiv mbuox mbuo taux Tin-Hungh waac? Weic zuqc yie mbuo mv oix yietc dauh yiem naaiv jiu-baang mi'aqv. Yesu ninh gorngv mv oix bun haaix dauh ndortv deic nyuoqc, oix bun yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh. Yie mv oix bun yietc dauh mienh zueiz jienv naaiv, mbuo haiz ziex hnyangx zunh kuv fienx taux bun taux mbuo. Mv oix bun mbuo yietc dauh maaih mienh gorngv buangh zuqc Yesu, Yesu gorngv, mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Mbuo sienx nyei mv doix-diuc, mbuo ziangh nyei mv doix-diuc mbuo sienx nyei. Wuov zanc mbuo gorngv, Ziouv aah, yie mingh zoux leiz niaa, mv dauh mienh njaaux yie 20 hnyangx, yie mingh zoux naaiv leiz, mingh naaiv zoux naaiv zoux naaiv. Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv. Mv baac duqv bieqc nyei mienh aeqv, kungx ei jienv nyei Zaangc Diex nyei eix zoux. Mbuo haaix dauh haih doqc duqv mengh hnangv? Mingh doqc Matv^taai Sou da'7 zaang maah. Matv^taai da'7 zaang gorngv jienv naaiv mengh gorqv, naaiv mbuo nyei maengc mv gaengh taux naaiv ziangh hoc oc. Mv baac Tin-Hungh mbuox ndaangc mbuo, mbuo buangh Tin-Hungh naaic i diuc jauv longx haic nyei bou bieqc daaih oc. Fai leih nqoi yie mv hiuv duqv. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei, ninh mv hiuv duqv mbuo. Mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv mbuo, ninh hiuv duqv mbuo lorqc, hiuv duqv mbuo zoux nyei, weic zuqc mbuo mv zipv ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx naaic hnangv nor. Yie mv oix yietc laanh mienh haih benx nyungc mienh. Weic naaiv yie daaih hnangv nor longc mv deix qangx, longc mv deix ziangh hoc njaaux. Yiem naaiv njaaux mbuo naaic oc, 30 buon fai ni oc, yie longc ziex hnoi yie mbenc daaih weic zuqc yie oix bun Tin-Hungh waac, bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac. Mv maaih dorngx cai taux gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh waac. Yiem naaiv mv gunv mbuo yiem 1 hnyangx fai ni, yiem 10 hnyangx fai ni oc, mv maaih haaix dauh gorngv yie mv bieqc hnyouv Tin-Hungh waac gorngv zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux sienx liuz Tin-Hungh. Maaih nduqc nyungc mbuo haih gorngv naaic se, yie hiuv duqv nyei lorqc, yie ginv ei, yie mv oix mingh tin-dorngh, yie ginv mingh deic nyuoqc. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei oc. Mv baac mbuo mv haih gorngv gorngv mbuo mv haiz kuv fienx. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor ziangh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie zoux meih douc waac mienh. Yie longc nyei hnyouv douc meih nyei waac. Zuiz-mienh mv dunh yunh. Zaangc Diex, mv baac dongh yie hiuv nyei, yie gengh maaih hnyouv oix mbuox jiu-baang mienh, mbuox ninh mbuo hnangv nor ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv nor ziangh horpc Ziouv, sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor mingh tin-dorngh nyei jauv, hnangv nor gan jienv Yesu mingh. Yie hiuv nyei nyungc-nyungc, mv daaih gorngv yie hiuv nyei, yie zaah nyei, yie gengh mbuox nzengc ninh mbuo, weic oix bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, weic bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv, Ziouv nyei lingc zoux, haih ei Ziouv, Ziouv nyei waac ziangh. Sienx Ziouv nyei mienh naaic, Ziouv oix ninh mbuo hnangv nor zoux. Hnangv Solomon nor guai jiex wuov dauh mienh, ninh gorngv nyungc-nyungc nyei naaiv seix zaangc benx kungx-morngh nyei. Mv baac setv mueiz naaic, yietc nyungc dongh ninh zuqc zoux nyei naaic, taaih Ziouv, ei Ziouv, Ziouv nyei lingc zoux. Njaaux yie mbuo taaih meih, njaaux yie mbuo ei Ziouv meih lingc zoux. Zeiz nyei, yie mbuo mv zeiz ei Ziouv nyei lingc haih duqv njoux, weic zuqc mv maaih haaix dauh haih ei Ziouv nyei lingc duqv njoux. Ziouv nyei lingc nuqv taux yie mbuo benx zuiz-mienh, nuqv taux gorngv yie mbuo qiemx Ziouv hnangv, qiemx zuqc njoux Ziouv hnangv. Mv baac yie mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, yie mbuo bangc kaux Yesu daic zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz da'faam hnoi nangh daaih. Naaiv kuv fienx aqv. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Sienx liuz nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac, benx sienx ei Zaangc Diex. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux, gengh sienx maiv lamh longc. Ging-Sou mengh gorngv mienv zungv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, mv baac sin zingc jienv yiem. Zaangc Diex bun yie mbuo gamh nziex Ziouv weic zuqc yie mbuo hnamv Ziouv, weic zuqc taaih Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac bun qangx yie mbuo juangc jienv doqc, juangc jienv hoqc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.